miền chiêng chờ mà nè công phong tay cặp chờ nơi non trời bên nó sắp tay mình chờ chỗ một bá đa tranh một đốt chiêng chờ nụ chiêng chờ nụ có bán khởi ta chờ chỗ ní bò pina mạch ban chỉ về mau tin hình chân chờ chỗ chắp đam say ngầu nơi bề khơi cỏ chờ chỗ ní về mà đốt khám khnhom hơi bao về khám khnhom nụ khnhom nâng sập chi mình khan nụ tê khnhom trời tài rốt tự ao ngay bên tòa mỏ quạt có bán rốt kịch pí chờ chỗ nụ hầu chờ chỗ nụ có bán đánh tam quạt kia nụ đáy, quát có bàn chung phúc chương đùa. Nên chết ngay rồi rồi bỏ khá nhóm hơi. Mệt bàn chỉ khá nhóm mơ chung phúc chương đùa nơi cả lại nơi tư vinh. Khá nhóm cho bàn chỉ sạp hơi. Bần tọp mốc, cho nấu có bàn khám chương rồi bỏ cột. Ôi chữ nà mai ơi. Cho nì việc khám khá nhóm hơi. Bần tọp bì cho bàn khám chương rồi bỏ cột hỏi. Cho nấu có bàn rốt chánh bí ti nụ tờ. Hào chiêng chờ nấu có bàn kéo nâng trò lọp từ tè vinh. Lúc bê từ đọp tè, propon quạt khởi nhói của ban xua một căn bà đầy thả. Ê lục bà đầy, ta chân được bỏ bọn trơ nâng ở bây tư. Vìa cũng bông tại hồ chiêm trên một hơi. Hồ chiêm hồ chân khăn ná. Nước bê đại bọn cũng bông tại cặp chờ nâng nông bà nụ. Sạp tay mình cho chỗ mùi cơ ba, ban đà rột một khám bọn. Nước bê nụ bọn ban rốt kịch bì vẹt đai. Tay mình ban bà giặt bọn của rốt đua. Hồ vìa của ban khám chân được bỏ bọn tư. Tay ô ná cũng bà rôm ấy ná. Lúc đó bê dục lãng, bụ kê tăng bì nẹ cầm bóng tệ đệch, quát có ban chập đám bằng cao xâm lệnh phái phái, bộ bôn rồi bọc quát khách, bê đe lưu xâm lệnh rồi bọc quát. Lúc đây, mạch ban chịu bóng, ban chênh xâm lệnh đốt chân nè. Bóng chốc ban chênh xâm lệnh này tiết tơ. Bóng mình đốt chân nè tê, nhóm nâng mình chụm ăn mà hộp, ôi bóng nè bê bạc tê. Bần tọa mốc, quát có ban prai tới chìa bẹc con đá cho chó, bẹc con đá mà nụ. ខ្ញុំទៅມັນຈະກອດຄ້າຍໂຕຈະຢ່າງນີ້ເປັກກະນາຈະຈໍເປັກກະນາຊິມະນຸຂ້ອຍສະຫຼັບມັນຄັນເດບັນຕອບຫມອກປະປົນຂອງກອດກໍບານລົດຈັ່ງຕະຄານກ່າວຫາຈະສາວທ្វີປີຄານກ່າວປະໃດຂອງນຽງກໍບານຈັບດາມວຽຍທ្វີຢ່າງຄ້າງຄ້າງບາກທ្វີឲ្យຂ້ອຍບາກທ្វີឲ្យຂ້ອຍຂ້ອຍຄຽນຄ້າງນາຄຽນນາລູກປະໃດຕາມມີອະໄວກາດຫຼັງເຕີມັນຈະບອງປະດໍໂຕຈະເປັກກະນາຈະສັດຊາຍຈະຈໍໃ
ខ្ញុំត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចទៅឥឡូវនេះសំឡេងឆ្កែចចោបានលឺដល់ផ្ទះអ្នកភូមិពួកគេក៏បានប្រមូលផ្ដុំគ្នាមកមើលពេលនោះពួកគេស្រឡាំងកាំងពេលដែលបានឃើញឆ្កែចចោនៅក្នុងផ្ទះនោះអូតើនេះគឺជាប្រភេទសត្វអ្វីទៅម៉េចបានជាវាមកនៅក្នុងផ្ទះនាងទៅវិញអេបងប្រុសគាត់មិនមែនជាសត្វទេប៉ុន្តែគាត់ជាប្តីរបស់ខ្ញុំ ឆ្កែចចោបានខំគាត់កាលពីព្រឹកមិញពេលដែលគាត់ទៅកាប់ឈើនៅក្នុងព្រៃអ្នកភូមិដោះលែងខ្ញុំឲ្យចេញទៅដោះលែងខ្ញុំទៅអូយមិនកើតទេបើគាត់ចេញពីផ្ទះនេះបានណាគាត់នឹងមិនទុកឲ្យពួកយើងណារស់នៅទេបងតើពួកយើងណាគួរធ្វើអ្វីដល់គាត់ទៅយើងត្រូវតែដាក់គាត់នៅទីនេះរហូតទុំរាំតែយើងរកវិធីព្យាបាលគាត់បាន បន្ទាប់មកអ្នកភូមិទាំងអស់គ្នាក៏បានចាប់ផ្ដើមយាមនៅខាងក្រៅផ្ទះរបស់គាត់លុះដល់ព្រឹកឡើងអេលោកប្តីតើបងមានចាំបានទេថាបងបានប្រែក្លាយទៅជាសត្វឆ្កែចចកកាលពីយប់មិញតើអូនកំពុងតែនិយាយពីអ្វីហ្នឹងតើវាអាចកើតឡើងយ៉ាងដូចម្តេចទៅលោកប្តីអូននិយាយជាការពិតបងបានប្រែក្លាយទៅជាសត្វឆ្កែចចកនៅពេលយប់អ្នកភូមិបានប្រមូលផ្ដុំគ្នានៅខាងក្រៅផ្ទះរបស់ពួកយើង ពេលយប់ក៏បានមកដល់ម្ដងទៀតលោកប្តីអូនចាំបាច់ត្រូវតែចងបងជាមួយនឹងខ្សែពួននេះព្រោះបងនឹងប្រែក្លាយទៅជាសត្វឆ្កែចចកដោយការពីយប់មិញបើអូនមិនធ្វើដូចនេះទេអូននឹងជួបបញ្ហាមិនខានទេហេតុអីបានជាអូនថាបងជាសត្វចចកដូច្នេះហើយអូនចង់មកចងបងទៀតបងមិនអនុញ្ញាតឲ្យអូនចងនោះទេអត់ទេលោកប្តីនេះជាពេលយប់ហើយបងនឹងក្លាយជាសត្វឆ្កែចចក សូមបងស្ដាប់តាមអូនទៅអត់ទេបងមិនឲ្យអូនចងទេបងមិនឲ្យអូនចងទេបន្ទាប់មកអ្នកភូមិក៏បានមកដល់ទីនេះតាពួកយើងនាំគ្នាវាយគាត់តែម្ដងទៅកុំឲ្យគាត់ខ្លាចជាចចកតាន់យើងនឹងសម្លាប់គាត់នៅពេលនេះហើយហាខ្ញុំស្លាប់នៅពេលនេះមែនទេមិនបានជានាងហៅអ្នកភូមិមកឲ្យសម្លាប់ខ្ញុំដូចនេះអត់ទេអត់ទេលោកប្តីបងកំពុងតែគិតខុសហើយខ្ញុំមិនបានហៅអ្នកភូមិទាំងនេះមកទេ បន្ទាប់មកអ្នកភូមិក៏បានចូលទៅក្នុងផ្ទះរបស់ពួកគេប៉ុន្តែប្រពន្ធជាងឈើនោះក៏បានឈរនៅចំពីមុខពួកគេប្អូនស្រីប្អូនប្រកល់ប្តីប្អូនមកឲ្យពួកយើងមកពួកយើងនឹងសម្លាប់គាត់ប្រសិនបើគាត់នៅរស់យើងទាំងអស់គ្នានឹងមានបញ្ហាជាមិនខានណាអត់ទេអត់ទេ
นี่ยเนี่ยแต่งออกเนี่ยทั่วแบบนี้เต้ลูกประเดี๋ยวสลับโอนบองรถเตอร์อ๋อช่างไอปีตีนี่เต้บ้ามันจังเต้ปกเกนั่งสำหรับบองมันคันเต้บรรทัดหมอกเจียงเชิญนุกบานจับดามรถเจงปีตีนุอันเนี่ยพมชกุดไม่บานจีเนี่ยจ้องสำหรับขยมดูใช่ไหมไม่บานจีอันซอยแบบนี้เอ๊ะดังจับกอดไอ้บานเต้มันกูไอ้กอดรู้เนื้อบานเตี้ยเต้ดังเวกอดเต้บรรทัดหมอกปกเกตึงออกเนี่ยกูบานจับดามดังจับเจียงเชิญนุปู่ยังตึงออกเนี่ยเต้แต่ดังจับกอดไอ้บานมันไอ้กอดรู้คลุนเต้บรรทัดหมอกปู่เกะกูบานรถโจตึงดอกน้องเปรย์กระเจียงเชิญกูบานรถโจตึงน้องกุ้มเชิญบัดเต้เนี่ยพมตึงออกเนี่ยมีนกาเผยคลายอย่างคลั่งจับหอยปู่ยังกวาดบ้านรถโจ้แต่ละโคลนบาดเตาห้อยตายืนเตยเพื่อโดยมันได้เตยเลยนี่บงปอนบรรทบหมอกโกเมนสำเร็จใส่จังปีกุ้มเชือเนี่ยพมถึงออกเหนียวเมนกาเผยคลายอย่างคลังห้อยเชียงเชือกบ้านคล้ายเจี๊ยจโจ้เหนียวยืนกวาดบ้านปลายคลายติดเจี๊ยจกายจโจ้ห้อยอย่างเลยนี่บงปอนถึงออกเหนียวชอบรถจังปีกลายนี้เตยนะกวาดนั่งมันตกอ่อนอย่างนั้นมันเนี่ยรู้เต้รถเตยนั่นเนี่ยถึงออกเหนียวรถเตยดำไปสังครูจีวรบอยยืนเนี่ยพมถึงออกเหนียวก็บ้านจับดำกิดขลุ่นเรียงรถเลื่อนเตยเขียยืนกอดกับป้องไตกระห้องมาเราปุยยืนเฮ้ยบรรทบหมอกเนี่ยพมถึงออกเหนียวก็บ้านรถโจ้ตะขนองผมห้าวโจ้ตะขนองเตะระบอกกอดตาเนี่ยมันทั่วไว้คลาจะมวยประเดี๋ยวระบอกขยมโอนใส่อะประเดี๋ยวระบอกโอนบ้านปลายคลายแต่เจี๊ยชกายจะโจ้โดยมนจังปุยยืนเหมือนเฮียนังกอดเต้เป็นนุชกายจะโจ้ก็บ้านมาดอตีกันไล่หนูได้ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าอะไรนี่เนี่ยปรองรถเตยนาทีយើងពិតជាឃ្លានខ្លាំងណាស់យើងមិនទុកឲ្យអ្នកណាម្នាក់រស់នៅបានឡើយយើងនឹងស៊ីពួកឯងទាំងអស់គ្នាលោកប្តីសូមបងមើលនៅក្នុងស៊ប់នេះមើលអូនគឺជាប្រពន្ធរបស់បងហើយបងគឺជាប្តីរបស់អូនតើបងមិនចាំអ្វីទាំងអស់នេះមែនទេបងសាររកនឹកមើលតើអូនជាអ្នកណាគេបិសាចចោឈប់មួយផ្លែដើម្បីមើលទៅស៊ុំនោះពេលនោះស្រាប់តែមានតាចាស់ម្នាក់ដែលគាត់គឺជាអ្នកកាន់សើនៅក្នុងរូងភ្នំមួយគាត់ក៏បានដាក់អង្កាំពាក់កទៅលើឆ្កែចចោនោះហើយឆ្កែចចោនោះក៏បានចាប់ដើមប្រែคล้ายទៅជាមនុស្សធម្មតាវិញលោកប្តីតើបងមិនកាត់អីមែនទេខ្ញុំសូមអរគុណលោកតាខ្លាំងណាស់ដែលលោកតាបានមកជួយប្តីរបស់ខ្ញុំចៅស្រីប្តីរបស់ចៅពេលនេះគាត់មិនអីទេគាត់បានពាក់អង្កាំរបស់តាហើយតែចៅត្រូវតែប្រុងប្រយ័ត្នជាមួយនឹងគាត់ណាខ្ញុំសូមអរគុណលោកតាខ្លាំងណាស់ដែលលោកតាបានជួយសង្គ្រោះជីវិតរបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែតើមានវិធីណាដើម្បីកម្ចាត់បណ្ដាសានេះបានទេលោកតាចៅប្រុសចៅត្រូវតែពាក់អង្កាំនេះរហូតដល់តារកវិធីដើម្បីកម្ចាត់បណ្ដាសានេះបានតានឹងមកវិញឆាប់នេះតាចាស់បន្ទាប់ពីប្រាប់អ្នកទាំងពីររួចរាល់ហើយគាត់ក៏បានចាក់ចេញពីទីនោះទៅ3ថ្ងៃក្រោយមកក៏មានចៅម្នាក់បានចូលទៅក្នុងផ្ទះរបស់ពួកគេតាមបងអួយភ្នែករបស់គាត់បានមើលឃើញអង្កាំនៅលើក្បាលដំណេករបស់ជាងឈើនោះអូវាហាក់ដូចជាអង្កាំដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានវាស្អាតខ្លាំងណាស់ខ្ញុំមិនដែលឃើញវាពីមុនមកទេបន្ទាប់មកចៅក៏បានចូលទៅក្នុងផ្ទះដើម្បីលួចយកខ្សែអង្កាំនោះបន្ទាប់ពីលួចហើយវាក៏បានចេញពីផ្ទះនោះបាត់ទៅពេលដែលចៅនោះទៅបាត់ជាងឈើភ្ញាក់ពីដំណេកប៉ុន្តែគាត់រកអង្កាំរបស់គាត់មិនឃើញតតែសោះអេតើអង្កាំរបស់ខ្ញុំនៅឯណាទៅចប់ហើយតើវាបាត់ទៅណាទៅអូនណាអូនតើអូនណាមានឃើញខ្សែអង្កាំរបស់បងដែលបងទុកលើក្បាលដំណេកទេអូននេះអូនណាយកទុកមែនទេអត់ទេបងអូនមិនបានយកទុកទេក្រែងបងតែងតែដាក់ខ្សែអង្កាំនៅក្បែរក្រែនោះអីបងពិនិត្យមើលវានៅទីនោះម្ដងទៀតមើលបងបានស្វែងរកវាហើយតែមិនមានអ្វីទេចប់ហើយបើអញ្ចឹងតើអូនធ្វើយ៉ាងណាទៅបើគ្មានខ្សែកអង្កាំនោះទេបងនឹងខ្លាចជាសត្វឆ្កែចោចវិញហើយណាមួយម៉ោង 7:12 ក៏ដល់អត្រាទៅហើយតើអូនត្រូវធ្វើយ៉ាងណាទៅចូលអូនយកខ្សែមកចងបងឲ្យលឿនឥឡូវនេះមកយើងមិនមានពេលវេលាដើម្បីរកអង្កាំទេណាអូនបន្ទាប់មកប្រពន្ធរបស់គាត់ក៏បានចងគាត់ទៅនឹងកៅអីបន្តិចក្រោយមកគាត់ក៏បានប្រែคล้ายទៅជាឆ្កែចចោនៅពាក់កណ្ដាលត្រៀតហេតុអីបានជាអ្នកចងខ្ញុំឆាប់ស្រាយខ្ញុំភ្លាមទៅខ្ញុំត្រូវការចេញទៅក្រៅដើម្បីបំពេញការស្រែកឃ្លានឈាមរបស់ខ្ញុំដោះលែងខ្ញុំភ្លាមទៅដោះលែងខ្ញុំទៅលោកប្តីកុំមកលើលើពេកសូមបងរក្សាភាពស្ងៀមស្ងាត់អ្វីគ្រប់យ៉ាងនឹងល្អប្រសើរនៅពេលព្រឹកយើងត្រូវតែឆ្លងកាត់យប់នេះសិនលោកប្តីកុំធ្វើសម្លេងរំខានទៀតបើសិនជាអ្នកភូមិណាមួយស្ដាប់ឮបងនឹងមានបញ្ហាមិនខាន
hai bọ kê nâng mình tục ai bóng rốt nâu tiết tê. Bần tòa mốc cho chỗ nụ, cô ban chạp đàn sẻ hói xâm lên bọc quát cô ban lứ đo nẹ phùm. Ồ, ta nế cứ chia xâm lên vậy nâng. Nhưng cất thà cho chỗ nụ á, việc nhẹ lặng vĩnh hói. Bông bồn dưỡng, mình ách tục cho chỗ nị bàn tê nở bên ní. Bảo dân bà quát khám nà nà mà nẹ nụ. Quát nâng khai thì chia cho chỗ mùi tiết chia mình khám. Dưỡng trời tài tập tè rồi bọc quát, hói xâm lập quát tay mà đông tư. Vậy đã khi khai việc bàn cạt lang hơi. Bộ kê nâng mình tục chì vật quật lời. Xong bóng rốt chanh bị tì nít tư. Mình tỏa mốt, nếu cô bàn đo lên đây cho chỗ. Ôi rốt chanh từ cao bạc tờ. Bông bồn mơ tư, bây xa cho chỗ nụ. Viết cầm bông tè rốt chanh bị thuyên một hàng cao hơi. Khi nhóm kịch tha sợ trầy nít bàn đo lên quật hơi. Mạch bàn chỉ nẹ thua bài nít. Nẹ mình chui dần cổ chì vật đây rồi bỏ nẹ tí. Nẹ bàn thua ôi chì vật mà nụ chì tràn tiết. Cầm bông tè chú cổ thân hơi. Bình tỏa mốt cái cho chỗ nút của bàn rốt châu từ non bưởi, hầu nẹp phúng của bàn rốt châu từ tam quạt đài. Nên mình men chia sầm lên cái cho chỗ tê. Tao vía cứ chia sầm lên như vậy tới. Bên tòa mốt nẹp phúng từng ngọc nếp của bàn chụp, hầu của bàn chập đam sầm lần rột mờ sầm lên nụ. Ôn pro, nhóm qua sầm lên cái cho chỗ dạng cho bàn á. Sầm lên nè cứ mình men chia sầm lên cái cho chỗ nút tê. Ô mày ơi, mình men chia sầm lên cái cho chỗ tê. Nên cứ chia sầm lên mê thứ mục đại dương sầm lắp ca bị ngay môn ta. Chôm nay rồi bỏ dương, ban mặc đỏ tì ni đòi khuôn anh hơi. Vía mình nghề tê, đai mà nụ hên trôi một nông bầy ni. Dương nâng mình tục ơi nẹ nà mình nẹ rọt tê. Ôi, bụ dương từng ngọc nế chạp rốt tư. Mệt mộp ni vía trong ban chỉ vật bụ dương hơi. Bần tòa mốc bụ kê từng ngọc nế. Cô ban chạp đám rốt châu từng nông phùm rồi bỏ bụ kê. Hồi bụ kê cô ban từ đỏ tì nốt nông bê khlầy. Hồi mệt mốt cô bạn từ đó tìm nụ tác bụ kê đại. Ta nè, con bông rốt tư cần lại nà. Dương hót khẳng nà. Nè thua ở dương sạch liền nà. Chốp ở dương si tam xùm rụt tư. Bờ mình chọn miền rừng. Sạp hơi bụ dương. Mệt mốt nì ban mà đó tìm nì đại hơi. Ta dương á trời thua vậy tư lâu nì. Xùm lên mệt mốt. Ban lư đọp tè rồi bỏ niệm. Bần tòa mốt. Niệm của ban rốt tư rốt mà nút tên ổn nụ. Ê bông bro, ai được bọc nhóm con nợ ai nà. Ta đã tự ngọc nì thua ai trong bộ đây được bọc nhóm tớ. Ta mệt mốt nì mong bị nạ đài. Ta viết công bố mình ở vầy cát lăng nâng. Bọn sợ đây, rương tiếng ổn nì. Cát lăng đòi xa thẹp đây bọn sợ đây. Dương ban rốt tư tam quát. Bọn tay bụi dương mà đang thả quát bắt luôn từ tina nụ tê. Hồi mệt mốt nì. Ban tranh pi cả lãnh đẹp đây được bọc bọn sợ đây rốt châu từ nô. Việc bật chìa cọ khăn nát trong bụi dương. Mai ơi, ai lên đi, mệt thầm mộp nâng mình tục ơi nẹ nà mình nẹ rùa mình chì vật tê. Bần tòa mốc, mệt thầm mộp nấu có ban sợp dọc nẹ phùm nẹ. Mơ tư nẹ hiền chương kê. Khnông chùm nào mà lưu tiền ơi nì. Dương nâng xâm lập nẹ môn kê. Mai ơi, chùi con phong. Cái nhóm xâm lập bề nè lỡ hơi. Ơi, niên cầm bông tay cho bắt có cái nhóm hơi. Bông bông thì ngó cái nè, mẹ ta chùi đó cái nhóm phong nè. Lươn mọc, cái nhóm xâm lập ở lần nè hơi, chùi cái nhóm phong. Bần tòa mọc, niên có ban chó tới chùi cột. Hồi niên có ban chạm dọc nằm bóng từ về mẹ thầm mục nụ. Mẹ thầm mục chẳng rây, chạm tạc cột cho mọc rộng phim. Ba mặt đồ chân ai tê. Cái nhóm nâng vay bóng bay của ba nẹ mình khan tê. Niềng hiền vậy dường phong ó. Dường nâng xâm lập niềng ấy lâu nì hơi. Bụ dường ban thơ khâu cho mùi nâng niềng tự hơi. Bọn tay niềng nơi ta chui đọc nì dường tiên. Bụ dường ban thơ ao chì vừa bỏ niềng tên ní miên cừu thân ạ hơi. Ta niềng kết thả. Bọ kê ai chui niềng ban mên tê. Lúc đây ơi, mong chui ôn phong. Ôn miên cừu thân ạ hơi. Ta bong nâng ai nà. Bong mong chui ôn phong. Niềng của ban chạp đàm hát bởi đây rồi bỏ niềng. Bần tòa mốc có miên cho bỏ dàng khăn. Mình dù bần mán có miên xâm lên cửa hâm Chê vô lúc đây. Bọn ban mặc chùi ôn hơi. Ôn ban rụt phát bi xịt đây xa lập hơi. Ôi, dương xa lập tình ọc nia chi mình khan tê. Mê thấm mục mình cực cơ tê. À lời thêm bày xa cho chỗ mà đo tiết hơi. Ê, ta nè chia nẹ nà. Mạch ban mặc đo tì ni. Vì chưa đập bắn rồi bỏ dường tê. Nhiễn chạp rột chánh bì tì nì ấy lâu nì tư. Bao mặt đồ chân học tê. Dường nâng mặt tục ơi nè rùa nâu bàn tê. Bọn tòa mốt. Chị cài chỗ nâng mê thầm mục nốt của bàn chạp đàm bởi dốt khỉa. Bọn bọn tiếng ọc nè. Quát mặt anh bởi chôm nâng mê thầm mục tay mà nè anh bàn tê. Dường tư tay chui quát.
ôi ôi mày bắn chân nẹt được ọc nia thơ bạp dường bạp ni ôi cái đau na ôi cái đau khăn na chui dường phong chui dường phong bắn tọa móc mẹ thơ mốt cô bàn bà tìa phép nông tê nụ tê ê lục đây bong nâng ở xinh cục giang là ô tê mình nẹ nà mà nẹ chong thơ bà bong tê tê hai đây bàn chì nẹ mình phê ông cắm đai lục tá bàn bà đò ai nụ ta bụ kê không bông tay này dây ông bì ông cắm đai khá nhông bàn châu lùi nực nông tê hà bò niêng mên tê nè nè bông bông tình ọc nè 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 bông bông tình ọc nè nè cứ chiếc sai ông cắm đai nẹ tình ọc nè không bông tay này dây mên tê nhông xôm đã nẹt ban bắt đầu sai ông cam này mà đo bộ dương bàn tay khi miền nam mà nẹt hiện châu đã sai ông cam này từ quạt tê mình ai tê nhom năng từ bẹ ai quạt nhom năng thưa ai quạt bẹ sai ông cam này bong sợi quạt năng xì bong sợi chia mình khan person ba bong ngã châu thì chết quạt nhom chưa tháp đây được bọc nhom mình thưa bắp nhom tê nhom năng châu từ đạc sai ông cam nơi lơ co được bọc quạt bàn tòa mỏ nếu có ban châu từ đặc sai ông cắm nơ lơ có cái cho chỗ nụ hồi quát có ban prai khuôn tới chia mình nụ huyền tờ lúc đây ta bỏ mình ai mên tê xôn bong ọt tố đọc bộ bồn bồn phong đại bộ bồn trong xâm lạp bong hồi bộ dưỡng mình có bỏ bi chữ vật rồi bỏ bong pro bần tòa mốt bộ quà tàng phí có ban áp hay tố áo nhạc phùm tình ọt nụ bê nụ lục tá có ban đá châu một chào tình ọt nìa bê nị tá miễn vị thí đó bần đà xa nì hơi bần tỏ bóc lục tá có ban sốt môn à kia thá đó bần đà xa áo chiêng chơ nụ hào chạp tăng bì bê nụ mốc bụ kê tiếng ọc nía có ban ru nơi chư mùi kìa giang sọc sàn rồi hồ to riêng tờ